Pou rui salou e, mei kaguayna ta, Poubauhmei lat hei, dinc ta lan tho, azanc khou ryanra, mei kaguayna ta, mei khat thu ai rui, swan ti ku di, zingzaeng ta lana, ai rui tat ku khou, aram ryanra guay, Pou rui thaylou, an kanmei puma, guay ta kuam guang khang, kaimei lat cham hei, dinc ta ni the, chuna chu makna, taina tai makna, Ravguangc lat liang ma, tanmei guay le, kangriu ta nei kha, latzan sw puni, hei ganv khou kiu ni, ngam mak puni, zingzaeng ta lana, ai rui tat ku khou, aram ryanra guay, Pou rui thaylou, an kanmei puma, guay ta kuam guang khang, kaimei lat cham hei, dinc ta ni the, latzan tingmik khou, kap mak bam sini, piu taanv thei layna, ryanra khang ni, kanganv nai tat la, mei mei kuam khou tei, lwmlou makmei guay, khang sau talou, zingzaeng ta lana, ai rui tat ku khou, aram ryanra guay, Pou rui thaylou, an kanmei puma, guay ta kuam guang khang, kaimei lat cham hei, dinc ta ni the, kaimei lat cham hei, dinc ta ni the. Meic guayna ta gaymei laa thuan, gaymei Ravguangc ta mpeyna reyliam khwan ta ni thunc ku e. Kumna kaneimei kha aniu rui thayna bammei New Hope International tuang ministry ruina ai kummei lui makmei ta ni Ravguangc tuang lat khou mata khan ni share swn chamlou o twna kaganv tiilou mak khang ta mpeyna thuanc ku e. Nangniw tuang ministry ni Ravguangc tuang baanzat rui zayna katuang guang kandih expand sw bammei tuang ministry sw bam pu di tho saloumei tuang the. Kumna tingkum kathanc tuang salam, 2022 tuang tingkum tuang salam ni azat na tiilou e. Meic guayna ta tingkum khum Ravguangc tuang baanzat rui zaylou, kamei rui machuanglou, makaloumei tuang tingkum sw ta kaluai pu di tho twna kumna salou pi tuang the. Gay the ata tu thaymei ni nai bam nuh, thay makmei ni nai bam nuh e. Azat ruina gay chuang, ai hei mpanmei gay, gay khwang e, TP gay e, charam ram khou e. Ai hei ni ITS tuang product akhat mei the, ITS khou BTh hei luailou lana, Dimapur heng M.Div Witty Bible College khou luai dat lana, Ravguangc ruina kachei gaymei laalouna, Korea khou guna MTh ni lou luailou datna tei hei doctoral degree ntaanna bam e, tei thesis hina bam the. Latrik ni ncham ministry ni kumna taanc kaina bam tuang the, children ministry khou ai involve sw e, khatni worship leaders na Suwon Jail Church khou English ministry khou ta taanna bam e. Introduce lou kan the, heikumna atuang taanv khang khatni tuang ministry khang latrik nchamna bam khang nangniw tuang ravsuai khatni sa a, kumna huayneylou pu o twna atuang request swna tii dat pi tuang the. Sana bam khou tha gay nganv nai e, tiki hei lam ta thun thak gala khou Ravguangc tuang lat khou mata khatna share swn chamlou twmei thei layna hei tuang business kata gut khou ni. Asei ai raclou nimei tuang lat bam ruina nzianmei hei daic liang e twmei tuang lat bam khou ra khang e. Scripture hei ni nangniw kakhan bam khou ni the. First Corinthians 13 tuang 1 khou rui na 3 nganv reymei Corinthmei ni 3 tuang 1 khou 3 nganv ta meic guayna zaeng chamna na aniu makum chamna remind sw da kho twna ning akhuay thaulou pi tuang e. Hei tuang scripture portion ta nzianmei tuang lam khou sw thay ngam de aniu, aniu khat le khat ta nzian nina de twmei ki ho remind lou ta kaluai luaimei ni gay pung e twna ning a hei tuang lat bam ta sa nina sai ai, hei tuang ganv hei lou pi tuang e. Scripture reference hei pau zau khou First Corinthians 13 tuang 1 khou rui na 3 nganv ta NIV khou rui pau khang the. If I speak in the tongues of men or of angels, but do not have love, I am only a resounding gong or a clanging cymbal. Ai rui na maansei guay tuang lat sana bam pu, baanchara guay tuang lat sana bam pu sini, akhou nzianmei maek khou ti thei, hiuna bammei tuang kangkhwan khatni kakhing bammei siamtuai tuang khwan kummei de twna sa e. Kanei khou ta, if I have the gift of prophecy and can fathom all mysteries and all knowledge, and if I have a faith that can move mountains, but do not have love, I am nothing. Akhou ravmun ditmei tuang kaipat ni nai bam nuh e. Kumna ntheiloumei khatni ningting tuang guay ta ai thay bam nuh e. Akhou lwmmei, atuang ramlwm hei chingbut pang ta tii kalailou ngammei tuang ramlwm ni lwm bam nuh e, nai bam nuh e, tiki akhou nzianmei maek e tu thei, ai hei nsa de. Kathumh khou ta, if I give all I possess to the poor and give over my body to hardship, to be burned, twna sa e, version baihmei khou, that I may boast, but do not have love, I gain nothing. Lungcsi lungcraumei khang, atuang khiukhing, atuang lan guay tii patna bam sini, khatni atuang pumc hei ryanra akhaeng a, ryanra alauna ramh khou tei kaipat swna rau khang tii pat bam sini, akhou nzianmei maek e tu thei khat sini gaengmei tuang maek e twna Paul rui na than thiak thiang a First Corinthians 13 khou ta aniu khou dinc chui rina dinclou e. Corinthmei tuang church hei mpeyna problem daihmei tuang church khat the, early churches pang khou thayna bam ta the. Kaniw khou groupism nai e. Kaniw khou kaipat tuang issue, bumaengh kaipat tuang issue mpeyna daihna nai e. Hei tei Paul na bammei tuang lat tuang context khou bumaengh kaipat tuang issue khou Paul rui na deal sw bam tuang the. Kaniw guay rui na lat agina bam khou, chwn cham la cham ngana tuang kaipat tuang thiam de, tuang kaipat rui dai ran de, proud ni, dak riu swna, gaeng riu swna bammei ganv khou Paul na sa bam tuang the. Aniu khou kaipatna bam guay hei Ravguangc akhatna khou Ravguangcmei tuang kaipat de. Daihmei nthiammei maek e. Meic guayna cham de, in the body of Christ twna kamei rui na analogy swna aniu tuang pumc ta samei ta, nang baanc ni, baanc rui na nang tanv ta, nang thu gaeng mak ge twna sa nuh mak ge. Lak khang ta sana, ncham de, Ravguangc tuang pumc khou kaguayna kage nai de twna sa bam tuang the. Ansa khang apostle tuang kaipat tiilou e, lat baihmei sa khang kaipat tiilou e, unknown tongues. Ansa khang prophecy tuang kaipat tiilou e, ansa khang lwmmei kaipat tiilou e, ansa khang azo tuang kaipat tiilou e, ansa khang pastors tuang kaipat tiilou e, kaipat kan tuang meic guay hei ncham ngam de, Ravguangc akhatna khou Ravguangcmei tuang kaipat de. Kamei ki thu, nangniw khou ai gay liangmei, daic ranmei lialou puni. Hei kiu tha tabui bo. Ai rui na hei kummei zu kaipat nai bam sini, akhou nzianmei maek e ta kaipat kaguay tan sa de. Hei rui ditmei thu, love is the greatest gift. Nzianmei hei kaipat daic liangmei e. Sai tuang topic hei the. Nzianmei, nzianmei twmei hei tabui khou Ravguangc tu, tei tha, Ravguangc, Ravguangcmei tuang e. Ravguangc rui aniu ta nzian e. God is love. Ravguangc hei thu kamei khou nzianmei e. Kumna kamei katuang ram nzian khou rui na aniu ta nzian e. How? Tabui thiak khou, Poubauhmei Jisu Khrista khou. Jisu Khrista hei definition the, the ultimate definition of God's love ni. Ravguangc tuang nzianmei tuang definition ki thau Jisu Khrista. Akumh alialou tu, Jisu Khrista rui na cross khou aniu tuang paap zaeng kaina theina khaengloumei ta. Hei ta the. Luai tha, luai mak ge. Aniu khang nzianmei ta lialou laki, nangniw ni khat le khat ta nzian o twna aniu khou salou the. Nzianmei tuang lwn hei khat le khat khou lianna nangniw ni practice na lung o twna John khou 13:34, John 13 tuang 34 le 35, tam 14 le tam 15 samei ta. Ai rui nangniw ta nzianmei kum, nangniw ni khat le khat ta nzian o twna salou e. Nzianmei twmei hei Corinthians mei tuang church ni guat rui na, guatna bammei kia, Paul rui how bam tuang the. Katuang solution tabui, disunity, dissension, lungcham chwn cham makmei, agay agina bammei tuang church tuang remedy kiu tabui cho tw tha nzianmei. Tabui guat twna, nzianmei guat twna. Hei ta Paul ruina sa bam tuang the. Aniu panty khou ni cham de, nzianmei aniu khou guanna lungc a bammei thay bam puan sini. Ke thu, asei tuang topic bang khou points kathumh nai e. Reymei tuang point khou sa khou, Even if I speak with the tongues of men and of angels, but if I have not love, it's like a clanging cymbal or sounding brass. Ni kakhiang bammei sim tu e. Hiu bammei tuang kakhwan kummei ta din de. Kakhwan patlou lat ki amaan ta kan de. Hei ta kummei tuang de twna sa e. Kummei thu reymei khou, love, nzianmei hei aniu tuang gay liangmei, thuatmei, kalummei suang sini daic ran e twmei tuang the. Marammei rui thay makmei lat khou sa bammei, unknown tongues khou sa bammei, baanchara tuang lat sana bammei, hei mpeyna worship tuang taanv de. Thuan kariu khang guangmei ganv khou, kalum kariu khang guangmei ganv khou sw bammei tuang taanv de. Corinthians mei tuang church hei tuang taanv hei taanvna bammei tuang de. Hei nunc pang hei guang lana, thuan lana, rav kalum lana, unknown tongue sa lana, tabui tabui tuang taanv taanvna, spirituality ni, kaniw tuang spiritual bumaengh tuang panty hak mpeyna kak hak bam tuang na, very vibrant ni kaniw tuang worship hei. Thui hak bam tuang dana, aniu khang suang sing kak bam tuang na, kaniw tuang bumaengh tuang panty khou ling hakna sw bam tuang church nina zauc e ti tha. Kiu kaniw khou disunity, lwncham chwncham makmei, khat le khat ta lou kaimei, daic riu swmei, gaeng riu swmei tuang lwnlung hei Paul khou thay bam ganv khou Paul ruina hei ta ramh mak ge, hei ta nai bam sini, nangniw khou hei chu bumaengh kaipat nai bam sini, nzianmei maek e tu ta ho. Nangniw tuang thuanmei, nangniw tuang kalummei, nangniw tuang huayneymei tan sa de twna sa tuang e. Aniu tuang church nzian tio, how do we assess our church? Aniu tuang assessment khou church khat ta, phuamling khat ta tatna ziakmei ganv khou bumaengh tuang panty khou padikna kachaeng ringna, Hallelujah, Hosanna kauna, alamna, kalumna, huayneyna, lwmmei khou bantanna swmei tuang church tahowmei ganv khou, as, wow, gahak ni da ni. Hei ta the aniu ruina church ta assess swmei hei phuamling akhat ta mpeyna challenging swmei. Ki thu, Ravguangc tuang assessment hei thu hei ta suang sing kau di e. Ravguangc tuang assessment khou ta tabui bo scripture theilayna Paul sa bam kia, nangniw heikumna sw bam khwan sini, nangniw tuang bumaengh khou kachaeng ringna sw bam sini, Hallelujah, Hosanna kauna, alamna, huayneyna, kalummei khou bantanna, tabui tabui tuang taanv tana bam khwan sini, nangniw khou nzianmei nai de cho twna Ravguangc na than puni. Paul ruina sa bam tuang aniu khou tina remind sw bam tuang he. Aniu bumaengh tuang panty khou padikna lungc bam nu de. Pastor, deacon, church members kaguay ni neihlana thuanna na sw bam nu de na, ravkai khou alamna, khuang hiuna, guitar nrazana, lusuanna na, the best worship we could ever have ni. Kandih khou gayliangmei, thuanmei, kalummei tuang taanv hei aniu tuang phuamling khou taanv bam nu de tiki thu, is there love among you? Ravguangc tuang ramzian ta nangniw lung khou nai bam de cho? Nangniw khat le khat khou share sw bam de cho twmei ta question daihmei the. Sai question sw sw dik kum the points kaguay khou. Nang ai Hosanna, Hallelujah kauna kapma kalumna huayneyna, thuanna, mikdui patlana, bumaengh khou padikna suan luai laki, kai hang han kai dat laki, kabam khat khat talou dat laki, maansei ganv khat ta zauczih, nkhun rau, nsun rau, heikumhmei ta pat kan e tei ta ho, nang swna bammei kaguay, phuamling khou, ravkai khou guang swna bammei ta nang tuang worship, act of worship, your spirituality, nang tuang bumaengh tuang panty khou kachaeng ringna bam sini, nang khou akhou nzianmei maek e tu thu, nang ai hei scripture samei theilayna, we are still nothing. Ni ramh khat si ramh mak ge. Hei mpeyna kungmei tuang lat de, chiumei tuang lat ramh mak ge. Pingmei tuang le kalang han sa tha, nang tuang kalummei, atuang thuanmei, atuang kalummei, our vibrant worship kanganv kuna bam sini, aniu khou nzianmei maek e tu ta ho, mpeyna suai e. Nzianmei mpeyna aniu khou guatna bam e. Hei zaeng khou aniu khou question sw khou, nang ai swmei tuang taanv kaguay khou Ravguangc tuang nzianmei ta nang reflection bam de, ai reflection bam de, exhibit sw bam de. Kingdom's culture, Ravguangc tuang culture, katuang guang kandih tuang culture, the highest value, nzianmei tiki aniu khou reflection bam de twmei ta aniu khou sai question sw khang kage nai e mpeyna. Kaneimei tuang point khou, zauc khou, if I have the gift of prophecy and can fathom all mysteries and all knowledge, and if I have a faith that can move mountains but does not have love, I am nothing. Akhou ravmanditmei tuang kaipat nai bam nuh e. Kumna karamh kaguay ntheiloumei kaguay, ningting kaguay ta ai thay bam nuh e. Akhou lwmmei, lwmmei ram lwm hei, chingbut kaguay tikalailoumei tuang ram lwm tei ni akhou nai bam nuh e tiki, akhou nzianmei maek e tu thei, ai hei nsa de, ramh khat si ramh mak ge. Hei rui datmei ho, nzianmei hei aniu tuang ministry dai liangmei, nkauh liangmei tuang ministry khang suang sini dai ran e, nsamei tuang e. Prophecy ni, heikumhmei tuang understanding, fathoming of mysteries and knowledge hei minister akhat tuang gift akhat guay de. To fathom all mysteries and knowledge ni, ntheiloumei ta thay pat nimei tuang ningting hei, kaipat hei mpeyna nkauhmei tuang kaipat na minister akhat khang heikum bam sini, aniu khou nzianmei maek e tu ta ho khat sini gaengmei maek e. Corinthianmei tuang church ni hei ta nai bam nuh e. Lwmmei khou bam tanmei, chingbut ta nganv dikalalou nuhmei tuang ram lwm ta kaniw khou nai bam nuh de na. Prophecy, vision, fathoming all mysteries and understanding and knowledge kaniw khou nai bam nuh de e. Theiloumei ta thay ngammei tuang pumtan, Ravguangc tuang kaipat nai bam nuh de e, Bumaengh tuang kaipat nai bam nuh de e. Paul na sam kiu, nangniw khou nai bam nuh de, akhou ni nai bam nuh de, tiki akhou nang khou nzianmei maek e tu thei, ai hei nsa de, nang hei nsa de twna sa bam tuang the. Kataanv ta nsa e twmei tuang ramh mak ge, ki nang ai hei nsa de twna sa bam tuang the. Church khou sei minister khat swmei pu rui na katuang kaipat hei dai nganv nai bam nuh de. Maansei ching ching tuang senior pastor swna bam nuh de. Question dai liangmei, gau liangmei question hei daw bam nuh de, ntheiloumei ta thay bam nuh de. Nang ai minister sw lana, pastor, deacon sw lana thay bam nuh de. Hei tuang kaipat ta akhou nai bam nuh de, nang khou nai bam nuh de. Nai bammei pui, nai bammei pu sw bam nuh de. Tiki thu nang anei khou nzianmei Ravguangc tuang ramzian ta maek e tu tha, nang ai hei nsa de. You and I are still nothing according to the word of God. Ravguangc tuang lat thei layna nang ai hei nsa di e, nsa de. Isaiah 29 ta sa bam ta, These people come to me with their lips and tongues, but their hearts are far away. Sana swan bammei na aniu Ravguangc daeng guang bam nuh e ni, aniu chibulei kam rui na. Ki aniu lungning hei Ravguangc rui duna ta khan e ti ta, nzianmei khou aniu hei mpeyna suaimei puni e. Aniu khou Ravguangc tuang ramzian ta exhibit swna, reflect swna aniu lungna bam de cho. Minister sw bammei nunc, pastor, deacon sw bammei nunc, including myself, ai ni kazauhna Ravguangc tuang ramzian ta aniu reflect swna bam tei, aniu kaining kagaymei, aniu tuang co-workers khou, office hang ni tat bam pu diu, taanv bam ni tat bam pu diu, tabui tabui tuang gatherings khou ta bam pu diu ni, aniu khou Ravguangc tuang ramzian ta reflect swna, Ravguangc tuang ramdei ta aniu gaymei ta lungcliana lungc bam tei, nzianmei khou hei ta maek e tu tha, aniu rui taanv bammei kaguay, nang ai senior pastor swna bam nuh e, deacon swna bam nuh e, tabui tabui swna bam nuh e, gaymei tuang Ravguangc tuang bumaengh tuang kaipat ta, daic liangmei kaipat ta aniu possess sw bam nuh e, nai bam nuh e tiki aniu khou nzianmei maek e tu the, aniu hei nsa de tu he. Mpeyna kungsi e. Nang tuang ramlwm hei chingbu si tii kalai bam nuh de. Lwmmei baantanmei ram baantan kiu, atuang ramlwm hei chingbu si tii kalai bam nuh de. Tiki nzianmei maek e tu the, nang ai hei nsa di e, nsa de, twna Bible rui than thi thing dilouna bam e. Kathumhmei khou, If I give all I possess to the poor and give over my body to the hardships and to be burned, that I may be boast, but if I have no love, this profited me nothing, twna sa e. Ai rui na atuang hiu hing tii patna bam sini, lungcsimei khang, atuang languay tii bam sini, apum hei kaipat swna nrau khang tii bam sini, akhou nzianmei maek e tu the, hei tu rui akhang gaengmei khat sini maek e. Samei thu, nzianmei rui na nang tuang kaipat, atuang kaipat daic liang kauloumei khang sung sini, daic ran e, kau ran e tw tuang the. Love is greater than the best sacrifice we could ever offer. Extreme sacrifice e a. All I possess, all my goods twna ni sa e. KJV hing ta zau e ti tha, atuang khiu khing, atuang languay, lungcsimei khang tii bammei, nang tuang languay ki lungcsimei khang nang tii pat di de. Hei ta na ramh mak ge. Nang pumc rau khang tii pat nuh de. Apumc rau khang ai ki tii pat di de. Hei extreme. Kum bam sini, twna sa e Paul rui na, nang khou akhou nzianmei maek e tu the, hei twna na gaengmei phungc guang mak ge tw si. Corinthians mei tuang church lungcgaymei mpeyna nai e. Langguan lungdaekmei mpeyna nai bi zaeng khou na, kaniw khou kaipat ni daicna tii bam kan de. Lungcsi lungcraumei khang nzian ni nzian nzianna ni lungc bam kan de. Kum ni kum bam kan de. Mpeyna Swzuina sw bam kan de tiipatmei khou ni. Tiki thu Paul na sa bam ke, nangniw kum bam sini, ai ni kum bam sini, akhou kumna nai bam khwan sini, hei tuang lungning ta nai bam khwan sini, nzianmei mak ge tui ta ho, hei twna gaengmei phungc guang mak ge, twna sa e. The highest and the biggest sacrifice. Kauliangmei kaipat de, extreme sw hak de hei tuang lat bam e. Nang tuang talop, bu tingkum tuang talop, lungcsi lungcraumei pu khang tiipat diu de, nang pumc rey khang tiipat diu de, ganv khat khang ai ki sw di de, nang ki sw diu de, hei guay tuang sana bammei khou hei sw bam sini, sw bam nuh e. To some extent nang khou akhou nzianmei mak ge tui hei tuang taanv guay ta khat sini karamh sw mak ge, gaengmei tuang phungc guangmei tuang mak ge aniu khang. Kalam khang sa ta, kumna kaipat ti nina nzianmei mak nga tiipat nuh de, out of selfish ambition. Meicdaihmei pu church khou guangna kahu khou dungc nina katuang jacket khou khat pat lana chingru offering khang kaban dat la bam nuh de. For what? Tabui khang, kagaeng khang, kagiu kagaeng khang, katuang pride, katuang ego khang, to show off, daic riu sw khang, meic nunc rui nzauclouna, os kum ning e tw khang nzianmei nai de, I doubt. Samchap da khou kalam khang example, meicpui khat rui na kanaupui kalang nam ta nunc soi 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 tikan sui soi na khang nga nga hei ramh lu tei tu hei de, mi thei lu tu hei de. Kanaupui neihlouna kapi ding na kan hei nzianna ni tii bam dai, tii bam nuh e. Tiki thu kalam kha hei zai tha, she wants to control ni, kamei kata control sw ni na kabangc khou tii bam ni ni twna kakhang dina hei ta, kapui khang dina, kanac khang ramh na heikumhmei tuang kum bam nuh e. Aniu tuang ram tiipat hei ni to gain control, to profit ourselves, kha heikumh ram tiipat ni tiipat bam nuh de. Nang tithe offering, ai tithe offering tiipat sw ni tiipat bam nuh de ravkai khou. Tidai liangmei, tigay liangmei ni sw bam nuh de. Session guang punung, nang tuang tithe record ndauh kai punung, nang tuang nai lakh padeih, lakh pungu, lakh ruh, lakh charuk, crore, million bam nuh de. Kummei ki ho, nzianmei mak ge ta ho, hei tuang guay tei ni nsa de twna Paul rui sa bam tuang he. Hei twna ta gaeng kha, gaengmei phungc guang mak ge twmei tuang he. Mpeyna practical sw e, hei Corinthians ruhna kathumh hei. Ki thu, aniu khou piu makmei mpeyna nai e. Jisu rui na samei ta kaziap nunc khou kamei ta tazai kan ni khou John ruhna kathumh tuang tamruhna padeih, tamruhna pungu ta sa kaluai dana, nangniw, ai rui na nangniw ta nzian mak kumna, nangniw ni khat le khat ta nzian u de twna masalou kan e. Heikum pw khou rui na, meic nunc rui na nangniw ta aziap e twmei how pat puni e twna sa e. Aniu tuang spirituality, worship, the best worship, our vibrant worship, thuanmei kalummei khou, bumaengh tuang pumtan khou tanmei, aniu tuang ministry daihmei, tabui tabui tuang senior pastor bamlou bam pu, deacon bam pu la bam pu, tabui tabui bam ministry tana bam pu, khatni dailiangmei kaipat tina bam pu, nang tuang pumc nganv nrau khang tiipatna bam pu, nang tuang talop, atuang talop guay lungcsimei khang tiipatna bam pu sini, hei tw rui na, aniu ta Jisu ziap e twmei nunc rui how tap mak ge. How nimei ki tabui zaeng rui how na, nang, ai, Jisu tuang ramzian ta, aniu ta Jisu rui nzianmei kumna, khat le khat ta nzian pw khou rui na, nang ai hei Jisu ziap e twmei meic nunc rui how pat puni e. Mei rui ditmei thu, nzianmei hei daic liang e tw tuang the. Paul tuang chithi khou ni tei thu how the. Bui ta daic liangmei kaipat, bumaengh tuang kaipat khou, hei ti ti hei ta ta bam ta ram ge, prophecy sw bam ta ram, vision ta ram ge. Nzianmei, nkham khou, machutmei, lwmmei, nzianmei, tabui rui daic liang bo, nzianmei rui daic liang e twna nkham khou sa kan e. Hei suai pla ge twna lwm e. Aniu hei we're just grassroot level, nzianmei tuang lam khou sa e ti ta. Ro thu, ro ra bam the, ai ni tau kauna bam the si. Alungning khou, pian makmei ram ge tha, naimei ta, sa patna bam the. Still, beginner dina, Ravguangc tuang nzianmei ta reflection khou, ai hei beginner dina, Sunday school, VBS, beginner pang ta zat, kalau launa ning e. Heikum di aniu hei, aniu Christian tuang ramzian lian bammei khou, we are still babies. Galauna infant, no sanna pang di e. Hei hei aniu khou remind sw da tiam tiamna bam khang kage nai khang e twmei lwm e. Hei zaeng khou rui na, Ravguangc tuang ramzian ta aniu lungc bammei tuang panty, nduinamei tuang panty khou reflect sw chuina sw khang karam khou, Ravguangc tuang ramzian ta maansei nunc rui mbap towna aniu tuang panty khou rui na lungc kan diu. Ravguangc tuang ramzian rui na aniu khou gaanvmei riu swna lungc khou twna saimei guayna khou karehlou nimei tuang the. Nzianmei twmei hei daic liangmei kaipat the, Poubauhmei Jisu Khrista rui aniu ta nzianmei kumna, aniu ni khat le khat ta nzian khou. Kumna nzian ngam khang, Ravguangc tuang zauzian rui na meic mathiuna ta kaganv kathuicna khou lamluailou tan than puni tho twna kumna thauna luailou pui tuang the. Amen.